asa rak jongjong mahita. Neng pekotama acara pamasu-masuon parbagason ima silitong Ebenezer Sinaga doho sitauli Julianti Tabunan disialania satapahoma manginang asa masuk kita tu pamasu-masuon sian mulana uju ditopa di bata bawa do boru-boru di halamohon ibana do asa gabisa dan nasida di bagasan holong masih paunian jala marsitukulan di bagasan sakapna naulii di padomu jala di pasada ma litong Ebenezer Sinaga do sitauli Julianti Tabunan alani di bagasa sadarion Sabtu 17 Desember 2022 marhiti hapor siaw do pos ni roha cada di bagasan las ni roha nagok di jolo ni keluarga si solhot nang ale-ale rodo nasida majalo pasu-pasu siat di bata kinalaho madalani ngolu nai baru di bagasan parsarepeoni atong rap mahita martangiang di bagasan rohata ganup pasahaton nasida tuasi ni rohani di bata martangiang naho mahita. Amin.